Mau ki lagu apa? Banyak betul laguku saya. Ada ini ciptaanku ini, tapi jarang aku nyanyikan. Kemarin saya nyanyikan, boy, satu pasar habis penjual sama pembeli. Makanya meto judulnya Nanre Api Pasar. Ada yang mau duet sama saya di sini? Baju apakah yang mau-mau saja? Ada. Nai, siapa? Harus. Kapan lagi sama saya ini? Ada yang mau menyanyi? Ayo sini, baju hitam. Sini, Bu. Marina. Nah, yang baju hitam. Kayak janjian. Wow. Baju hitam juga. Wah, bagus ini. Ini mi kapan dibilang gemoy di? Tahu panjangannya gemoy? Gendut moy. Lagu apa, Bu? Mulia kah? Oh, mulia. Baru saya dari tadi nggak ngeliat apa. Oke, pertemuan. Oh, ya. Hai, iya, cantik-cantik semuanya anak-anak. Kelas berapa, Mina? Kelas apa, mau mata apa kakek, no? Kalau lu mau bisa, Mina. Apa ini, mau dari opi ya, yang di kakak. Iya, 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 iya. Aja nak mukko tu yolo, salo macik-macik memang. Salo solang ni. Salo solang. Dia kan boleh beli salung. Ni. Kalau tawar ya laptopku. Cik. Ah, saya. 200 juta lolo bineku. Masa? Iya. Apa ya? Aja nek laptop mu binemu na. Bukan ko balu, ko binemu, bang, mula kata iya. Ih, sarung millau yang kota ya. Jadi namanya lo ku bineku. Minrang-inrang ya, minrang itu bineku. Oh, lakkai aga iye. Iya, mau kok di makelong. Kok kamu di makelong pasti? Iya. Iya, pada sayang ibu ini sayang. Wah, sayang ada si bene di minggu apa mesi mama bagaimana matuaku. Lumayan kan si kepo. Wah, sakit pura nih. Mega mopa, mega mopa. Oh, berarti mabbene pattujummi. Ana pa ini ku mabbene ko dingga pattuju. Ini itu mappattuju na tu mabbene. Iya. Kenapa sih nange? Satu penampilan. Keren gue, bala ada piran. Dan kalau itu 2 jam di salon, ini 49 tahun. Proses alat ya, tunggu aja itu ubang. Ubang dong. Masa mobil nama. Tanai gare, tanai gare Andri. Andri, itu gare bilu aku Andri. Asli kah? Andri, warna aga bilu ana sahi. Mak denak nih. Itu mari. Ini nak kita-kita. Sila nani gulung ina. Kita-kita ko waseng. Purana ya, nasi janji ya, Kak. Maga. Batu ko mabbene to? Iya. Oh, de' ni te anu nabi ni na iya pattujuan. Cie. Salah tamanggai. Jadi apa dua goro sideppe. Oh, berarti bisa nih. Ko manu kai ko, berarti mita jolo. Wala. Wala ni rek anu na upepe. Eke mo tamenu rengke. Wih. Salam tamakai, ne karo makabongi na tamai. Malengka, aku pele makabong. Logika ini, Dones. Antara nyaman dan tidak enak itu sudah beda kemon. Malengka ji? Allah. Jadi, kau ini mola, kita mola, maja ya kan? Atau manyameng? Iya. Malengka ji aku cari tadi. Ya, pada cisi kapang. Apa iya wenni tania pato. Pato tonga tania. Bettuanna. Oh, engka mana ni sesa? Oke, ya. Weh, artis viral, ada YouTube-nya. Ada YouTube-nya. Tampilkan. Almods. Almods. Remix, remix. Depiga kerenge. Berlakai. Berlakai. Oh, wai dia. Di kalinga. Ya, Rena. Rena, Rena, gadis India. Salai. Lena, Lena, Lena. Ini bidang deh, ya. Apa tadi? Bukan lagi, ku janda. Tanra. Weh, aja nih, ku tanre. Tanre siwali cilla. Wah. Macilla situ dia, mah. Oke. Kita sambut dulu. Iya. Sempat, apa namanya, album pertama ta? Aga judulnya? Pakai mic, Pak. Sungai dan Nyawa. Oh, Sungai dan Nyawaku. Iya. Iya, silakan, like dan subscriber. Like di. Iya. Oke, kita sambut dengan Almods. Asik. Happy tonight. Happy tonight. Dia pada gua sesuai. Iya, ni nggak taruh mau jumpa dah. Dia betul lah. Semua. Oke. Iyo, iko. Tapi banyak. Kami banyak, Kak, 15 juta. Pegang mulai biro, lo, Kak, koro atau Iya, anu, anu, koro, anu, 5 juta. 15 juta pajak guru itu. Kena duit. Molo, Kak, dia tahu dapi ya, Kak, kau terakhir. Maka sini. Ini ke sini. Maya, Maya, oh, iya, Maya. Ada Maya. Ada Maya. Maya. Nuru Maya tuh. Pada tahu itu kok YouTube ini? Pokoknya, kemana YouTube yang mau yang kayak ini? Iya. Mau yang ketemu? Iya. Apa sih YouTube Pak Nasir? Hah? Hah? Nasir, Nasir. Nasir Official. Nasir Official. Iko Andri, Andri Official kan? Ya. Oh, Dores, Dores Sial. Itu sih kok, Said Isi. Kalau mau ketik itu di YouTube, Baim Wong, fotoku muncul. Siapa, siapa? Baim Wong. Ager. Oh. Monroko, monroko kuala. Demi senyum.